Kain ma inge fahko inge, ma enenuh kuht in muhta kac inge in sang ahkacsmakihnye kuht ke pahng se lasr inge. Na pwacye, Paul el sihm nuh sin mwet luhlahlfongi, Jews and Gentiles ke Ephesus. A research nga man, kuht enenuh kuht in tiac tahfonglac lah main audience lal inge mwet luhlahlfongi pa el sramsram nuh se inge in ahkkweye. Kuloh tamuhlwel. Tuh charisma, meac ma se? Dotea. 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 Man. Al, tuo nuh suwos kwewa, kuht som muhtwacwacack, kuht sramsramkihn na. Arlac wo. Arlac wo sramsram se inge. Nga finsrak kuht in oruh na inge met liki Sacnri nuh kwewa. Kuh fin oasr pacl.